Sabbatum infra hebdomadam sextam pasque. Salvete, fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli, secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, Amen, amen, dico vobis, si quid petieritis patrem in nomine meo David vobis, usque modo non petistis quidquem in nomine meo, petite ed accipietis ut gaudium vestrum sit plenum. Ec in proverbis locutus um bovis, venit ora cum iam non in proverbis loquar bovis, sed palam de patre annunciavo bovis. Ilo die, in nomine meo petetis, et non dico bovis quia ego rogavo patrem de bovis, ipse enim pater amat vos, Quia vos me amastis et credidistis, quia ego ad Deo exidi. Exivi a patre et veni in mundum, iterum relinquo mundum et vado ad patrem. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Yo os aseguro, si pedís algo al Padre en mi nombre os lo dará. Hasta ahora no habéis pedido nada en mi nombre. Pedid y recibiréis para que vuestra alegría sea completa. ¿Os he hablado de esto en comparaciones? Viene la hora en que ya no hablaré en comparaciones, sino que os hablaré del Padre claramente. Aquel día pediréis en mi nombre y no os digo que yo rogaré al Padre por vosotros, pues el Padre mismo os quiere. Porque vosotros me queréis y creéis que yo salí de Dios. Salí del Padre y he venido al mundo. Otra vez dejo el mundo y me voy al Padre. Palabra del Señor. Amén, amén, lego humin Anti Aitécete ton patera doso humín entonomatimu. Geos arti u uden entonomatimu. Aiteite. καί λέμψεσθε, χινάχε χαράχυμον, ε, πεπλερωμένε. Τα ούτα εν παροημία εις λελάλε καχυμίν, έρχεται η χώρα, χωτε ουκέτη εν παροημία εις λαλέσο χυμίν, αλλά απαρρεσία περί του πατρός απαγγελόχυμίν. Εν εκείνε τεχεμέρα, εν το ονόματι μου αητέσεσθε, καί ου λέγω χυμίν, χωτι εγώ ερωτέσω τον πατέρα περί χυμών, αυτός γάρχο πατέρ φιλέη χυμάς, ότι χυμέησε με πεφυλέκατε και υπεπιστεύκατε ότι εγώ παρά του Θεού εξέλθον. Εξέλθον εκ του Πατρός και ελέλυθα εις τον κόσμον. Πάλιν αφίεμι τον κόσμον και πορεύωμαι προς τον Πατέρα. Ο λόγος του Κυρίου Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.